Brothers and sisters, this is Father Michael. I want to welcome you to the God Minute today. Normally, this would be Concert Friday. And in a special way today it still is. Today we celebrate the feast of the Most Sacred Heart of Jesus. And so for our concert today, we have a beautiful novena to the Sacred Heart prayed and sung by Benedictine monks. And I'd like you to just use it as an opportunity to think of the love of Jesus as you hear this beautiful meditation prayed for us today. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos, Pater de caelis Deus, miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Cor Iesu, Filii Patris aeterni, miserere nobis. Cor Iesu, in sinu Virginis Matris a Spiritu Sancto formatus, miserere nobis. Cor Iesu, Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis. Cor Iesu, maiestatis infinitae, miserere nobis. Cor Iesu, templum Dei sanctum, miserere nobis. Cor Iesu, tabernaculum Altissimi, miserere nobis. Cor Iesu, domus Dei et porta caeli, miserere nobis. Cor Iesu, fornax ardens caritatis, miserere nobis. Cor Iesu, iustitiae et amoris receptaculum, miserere nobis. Cor Iesu, bonitate et amore plenum, miserere nobis. Cor Iesu, virtutum omnium abyssus, miserere nobis. Cor Iesu, omni laude dignissimum, miserere nobis. Cor Iesu, rex et centrum omnium cordium, miserere nobis. Cor Iesu, in quo quo sunt omnes thesauri sapientiae et scientiae. Miserere nobis. Cor Iesu, in quo habitat omnis plenitudo Divinitatis. Miserere nobis. Cor Iesu, in quo Pater sibi bene complacuit. Miserere nobis. Cor Iesu, de cuius plenitudine omnes nos accepimus. Miserere nobis. Cor Iesu, desiderium coelium aeternorum. Miserere nobis. Cor Iesu, patiens et multae misericordiae. Miserere nobis. Cor Iesu, dives in omnes qui invocant te. Miserere nobis. Cor Iesu, fons vitae et sanctitatis. Miserere nobis. Cor Iesu, propitiatio pro peccatis nostris. Miserere nobis. Cor Iesu, saturatum opprobriis. Miserere nobis. Cor Iesu, attritum propter scelera nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, usque ad mortem obediens factum. Miserere nobis. Cor Iesu, lancea perforatum. Miserere nobis. Cor Iesu, fons totius consolationis. Miserere nobis. Cor Iesu, vita et resurrectio nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, pax et reconciliatio nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, victima peccatorum. Miserere nobis. Cor Iesu, salus et sperantium. Miserere nobis. Cor Iesu, spes in te morientium. Miserere nobis. Cor Iesu, deliciae sanctorum omnium. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, pace nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Iesum mitis et humilis corde, a cor nostrum secundum cor tuum, oremus. Omnipotens sempiterne Deus, respice in cor dilectissimi Filii tui, et in laudes et satisfactiones quas in nomine peccatorum tibi persolvi, iisque misericordiam tuam petentibus tu veniam concede placatus, in nomine eiusdem Filii tui Iesu Christi, qui tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, thanks for joining us today on this feast of the Most Sacred Heart of Jesus. Tomorrow, we will have a special presentation on the consecration to the Immaculate Heart of Mary. And then, of course, on Sunday, we will have Breaking Open the Word. So I hope you'll join us for those next 2 days as well. Do take good care of yourself and one another, and we'll see you tomorrow.